Mayap a yabak pu, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da ri Alianigi and Torno family, Amelita Valizer, Doctor Conrado Valizer, Que and Fitang Narciso children, Five Sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Walter Stiger, Annabel Stiger, Rowana Marie Paras, Ronald and Jamie Ann Pino and family, Sheila Simbulan, Sage Simbulan, Salvador Dazilio and family, Catherine Quancha Rion, Alexander Lim, Maria Nazareth Lopez, Gabriel Angeli Lopez, Ian Constantino, LB Anunciacion, Basilio Tan Pino family, Manusig family, Merlita Dobles, Arturo Dobles, Jerwin Dobles, Sherlyn Dobles, Sherlyn Fareñas, Luis Miguel Fareñas, Raymundo family, Conching Pocion, Deyang and Guevara and family, Tanueco and Enriquez family, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Corazon Cuellar, Romy and Enelita Layog, Lisa Aquino, Sally Surla. For the birthday blessing of Alexander Lim, Thea Chanel Manusig, Tristan Manusig, Jason Manalo, Corazon Cuellar. Para king kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumamlo and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sarah Lee Ann Fashion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Jimuel Clemente, Joanne Santos, Eliza Peña, Blessy Mira Canlas, Yula Canlas, Henry and Lovely Canlas, Raven J. Dayrit, Sarah Lena Fashion, Corazon Saldi and family, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dizon and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Health Inspire Enterprise Incorporation, JBG Builders, Jeffrey Mine, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne and Ron Iñigo, Elvie Teytey and John Ian, Trina Manusig, Elena Bacal and family, Michelle Monsayaw, Albert Monsayaw, Jason Monsayaw, Agnes Diaz and family, Joanna Ricardo, Brian and Rose, Marie Sunga, Briel Sunga, Raymond Arcilla and family, Charity Budog and family, Edith and Yuto Yoshida, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Beth Collis, Kyra Licop, Vicky Aguilar and family, Alice Eugenio, Daniel Joseph Cuellar, Cassandra Cuellar. Para king malagwang kapaldanan da ri Joanna Malbug, Silvenio Arcelia, Oswaldo Joseph, Ailon Canlas, Michael Jeff Ico, Benigno Layog, PJ Batak, Elaine Ang, Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Victor Relevo Jr., Zian Beans, Victor Relevo, Sian Cyril, Miel Relevo, Ricardo Sunga, Eleuteria Castro, Evelyn Pangalangan, Martha Sabrillo, Marivic Raimundo. Para king safe travel da Diana Jane Montes Ramos, Lian Granda. Pangadi tala ring kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agida Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Roel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Roleta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vicente Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutok, Patrick Jonas de Guzman, Albert Passion, Mario Guevara, Loretta Guevara, Virginia Guevara, Pedro Labdao Jr., Estelita Labdao, Lisette Alejandro and Lucila Pinpin, Rodolfo U. Garcia, Lucia Garcia, Belia Manguera, Antonina Manguera, Jocelyn Lacson, Gabriel Paras, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Rosario Garcia, Alicia Garcia, Amando Garcia Sr., Roque Yanga Ngo, Enis Tanglao Alaher, Orlando Deirit, Roque Yanga Ngo, Enes Alihar, Orlando Deirit, Sonia Relevo, Victor Relevo Jr., Ina Gamboa, Susana Cale, Nyalita Mendoza, Hugo Mura Martin, Marina Santos, Seferino Marimla, Ismael Faraz, Norma Marimla, Milandro Marimla, Deogracias de Guzman, Eugenia Kabangkungan, Rolando Kabangkungan, Evelyn Simbahan, Sopronio Simbahan, Daniel Miranda, Remedios Cayeta, Jose Cayeta, Maria Victoria Cayeta, Nenita Bobier, Serampion Lasatin, Ana Bulena Lasatin, Guillermo Lasatin, Amabel Magat, Freddy Magat, Esther Flores, Angelo Sabili, Brigido Flores, Prospero Rivera Sr., Lourdes Rivera, Arturo Lim, Crescencia Lim, Gaspar Lopez, Pastro and Maria Espirito, Redentor Espirito, James Martin Dauin, Nestor Anunciacion, Mylene and Jennifer, Noel Arnel and June, Vicente, Marian, Reneo, Juanita and Pablo Tan, Roman Oding, Rolando Gueco, Fernando Moldog, Beatriz Moldog, Dominador Moldog, Ernesto Moldog, Carlito Garcia, Paulino Moldog, Demetria Moldog, Arsenio Bacal, Patricinio Garcia, Milanio Bacal, Roland Garcia, Elpidio Capulong Garcia, Leoncio Puchon, Leonora Puchon, Ruben Puchon, Jesus Puchon, Nelly Puchon, Marlon Puchon, Meliton Abarquez, Pumana Rivera, Marlon Abarquez, Ace Abarquez, Romel Ramos, Aurelia Ocampo, Tomasa Canton, Jose Borlongan, Edgar Aguila, Walito Aguila, Kian Daniel Dungca, Junario Garcia, Silveria Garcia, Feliciano Garcia, Rudy Soriano Sr., Rudy Soriano Jr., Diosdado Clara, Edmond, Rebecca Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Mashaji Yoshida, Maximo Timbresa, Cosme Bartolo, Leticia Salonga, Sinaida and Ambrosio Malonzo, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Felicidad Arceo, Ronald Arceo, Jacinto, Virginia, Serapio, Rosalina, Francisco, Jose, Angeli, Saturnino, Jose, Ramon, Nora, Abel Tanueco. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Jasper Lawrence Sanita. Sanita. Makatipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu, kaluguran kung kapatad. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana pu ngeni king ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun, at ngeni pu king Ebanghelyo damdaman tamu, nung makananu ing Ginu tamung Jesucristo, papalad na kekatamu king ikatamu atin tamung responsibilidad king balang metung. Tayong lahat ay may responsibilidad para ihatid ang iba, ang ating kapwa, sa kabutihan, sa katotohanan, at sa kabanalan. Ba tamu ngening maging karapat-dapat magmasusi kareting misteryu, sumisi tamu karing kekatang kasalanan, manigapu tamu king pakalulu ning Dios. Ginung Jesus, penintun meng mebating a tupa at inuli meng pupusanan karing pago mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pepakayap mo ring sugatan a pusu at inatdanan katimawan ding bihag. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, e me pupututan ing mepakling timbu, ni papatdan ing undap-undap a sulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu king pangapatawad ding kasalanan tamu. Idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ginu ming Dios, keka ing hustisya at pakalulu mitatabnu. Kambe ning e pasabing lugud, linigtas mu kami king kamatayan, at inangung makirake king bie mu. Buklat mu ring mata mi karing kapagmulalan a papalad ning bie, iti arapan mi ban asuyuan da kang alang takut, ampon ayaus da kang Dios a Ibpa mi. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, ngeni, anak ning tau, tilduan da kang bante para king bansang Israel. Potang damdam kang amanu karing labi ku, ipayabut mu karela ring babala a babie ku keka. Nung pabalu ku king ing metung a maruak a tau, malapit nang mate, dapot e me pepabaluan, ba yang makapagbayung bie, at ban miligtas ing bie na, mate yang makasalanan. Dapot ika ing ating pakibatan king pangamate na. Nung inamanuan meng maglarin ugali, dapot e ya tinuknang darapat pamikasala, mate ya mu ring makasalanan. Dapot ika miligtas ka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yu sasisiyas ing pusu yu. Itaman pu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yu sasisiyas ing pusu yu. Meho keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit kayu keya, kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yu sasisiyas ing pusu yu. Meho keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios, itamu ing balayan a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yu sasisiyas ing pusu yu. Pakiramdaman yu ngeni ing keyang sasabian, e yu sasisiyas ding pusu yu, e yu sa pakiapusan ing gewa da ring pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king disyertu ning Masa, karin inamun da ku't pinyubukan, istat man karelang tangalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e yu sasisiyas ing pusu yu. Nung ngeni damdaman yu ing Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, manginlag kayu king nanumang pakibatan. Sukat mu king mikakatungkulan kayu. Ninuman ing malugud king kalupa nang tau, mekatupad ne king batas. Ding kautusan: E ka makipangalugud, e ka makamate, e ka manako, e ka mangaimbugan, deti ngan at ding aliwa pa. Mumuli la ngan king metung mung kautusan: Luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Bukud mung ing lugud ing e mamirwisyu king para yung tau. Uli na nita, ing lugud ya ing katuparan na ning kabilugan a batas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Dios atyu kang Kristo, bang pakikasundu ne ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu pigkatiwala ne kekatamu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at pakilala mu keya ing pamikasala na. Dapot daptan mu king makalihim, ita sanang ikayu mung adua. Nung pakiramdaman na ka, ikua me mung abalik a lub keka ing kapatad mu. Dapot nung e na ka pakiramdaman, mituki kang metung o adua katau, ban ing nanumang piamanuan yu, malyaring mipatutuanan king amanu da ring adua o atlu katau, antimo ing sasabian ning kasulatan. Dapot, nung karela man e ya makiramdam, sumbung mu iti king iglesia. At nung kanita man e ya makiramdam king iglesia, yapus mu nya mung anting metung a dayuan o metung a talapanyingil buis. Sasabian ku kekayu, nanu man ing e yu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulutan karin banua. Nanu man ing paintulut yu keti king yatu, karin man banua mipaintulutan. Antimurin sasabian ku kekayu, nung ding adua kekayu keti king yatu misan metung la king nanu mang aduan da king panalangin, pagkalub na kekayu ning Ibpa kung atsu banua. Uling nukarin man ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu ku, atsu ku karin libutad da." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po kekongan. Paki-greet po mga katabi nating good morning. Mumuna po, para karetang e makakilala kanaku, I'm Father Jasper. Siping yu ku mu pung bale, keni po king Holy Rosary pisamban maragul, and I usually celebrate Mass here at Apo Shrine during Fridays at 3 o'clock in the afternoon. And I am glad that I am here today to celebrate this Sunday's Mass, 23rd Sunday in Ordinary Time. Noong pong year 2020, meron pong isang document na sinulat ang ating minamahal na Santo Papa. It's entitled Fratelli Tutti, na ibig sabihin, all brothers. Lahat daw ay turing na kapamilya. Lahat ituring na kapatid. Kegana-gana pamilya, kegana-gana kapatad. Ang pong naisulat na dokumentong ito ay tungkol sa pagkakaugnay-ugnay nating lahat. First, we are all united and related primarily because we are all human persons. Tayong lahat ay tao. At ngayon po, we are all united. Meron tayong pagkakaugnay-ugnayan, lalo na po tayo nagkatipon ngayon, primarily because also of our faith. Tayo ay mga Katoliko. Tayo ay mga bininyagan. This is the reason of our oneness. Pagkakaugnay-ugnay nating lahat. All brothers, lahat pamilya, lahat kapatid. Kaya po siguro hindi po ba kayo nagtataka, dito sa simbahan lamang, ang tawag natin sa ating mga katabi, nasa likod, nasa harap, hindi mo man yan kaano-ano, hindi mo man yan kadugo, e me man nanu balang, pero ang tawag mo sa kanya sa simbahan ay brother o sister. Kung pumunta ka sa palengke ngayon, sinabihan mong sister yung nagtitinda ng gulay, magtataka pa siya kung ba't tinawag mo siyang sister. Kung pumunta ka sa police station, brother ang tinawag mo dun sa police, magtataka rin siya kung ba't tinawag mo siyang brother. Pero dito sa simbahan, it's prerequisite. We address one another as brothers and sisters. Yung mga pare, ang panimula namin, "My dear brothers and sisters." Bakit? Ano po ang pakahulugan nito? Pinapakahulugan nito na tayong lahat ay nabibilang sa isang pamilya nung tayo ay nabinyag. We form part and we belong to one family. God's family. The family of the Father. Di po ba may kantang ganito si Jamie Rivera? "We are all God's children." Tayong lahat Tayong lahat ay anak ng Diyos. Siguro po, ito ang gustong ituro sa atin ng Ebanghelyo ngayon, that we have a responsibility toward our sisters and brothers. Meron tayong responsibilidad at pananagutan sa bawat isa. We hear in the gospel na kapag daw ang iyong kapatid ay nagkasala o nagkamali, meron kang responsibilidad na itama ito. Ituwid, tulid me ban maging mayap. Una, kayo lamang dalawa. Kakausapin mo siya ng masinsinan. Kung hindi siya nakinig sa iyo, magsama ka daw ng isa o dalawa para kausapin siya. Kung di pa rin siya nakinig, dalhin mo siya sa simbahan at sana makinig. At kung hindi pa rin nakinig, doon mo pa lang siya tratratuhin bilang isang Hentil o isang dayuhan. But what is the message, the reminder, and the challenge? We have responsibility with one another. Alam po ninyo, dito sa simbahan, we have this long tradition called correctio fraterna, or what we call fraternal correction, na kapag ang iyong kapatid ay may nagawang mali, it's your job, it's your task, it's your responsibility to lead him to doing good. Fraternal correction, hindi naman ito para masabing ikaw mas mabuti ka, ikaw mas magaling ka, ikaw mas banal ka. But you're doing this, you're correcting the wrong of your brother or sister primarily because you love him or her. You have concern for him or her. Meron kang responsibilidad sa kanya. Atin kang masabal kaya. Amen. So, our term of endearment, brother, sister, sana po hindi lang po natatapos dito sa simbahan, kundi ito ay nakikita ring buhay na buhay sa pang-araw-araw nating buhay. Na tayo nga pala, merong responsibilidad sa bawat isa, ang tulungan ang bawat isa para maging mabuti, maging totoo, at maging banal. I remember this often sung song sa misa. Siguro po alam ninyo itong lahat. At ang iba sa inyo, paborito pa itong kinakanta sa simbahan. Ang title nito, Pananagutan. The lyric says, "Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Dahil lahat tayo ay may pananagutan sa bawat isa. Lahat tayo tinitipon ng Diyos para makapiling niya." Our duty and goal to be saved, to receive salvation, hindi lang po pangsarili yan. Sana ang ating goal na mailigtas ay para sa ating lahat. Nya pin pu, ing siping mu ngeni, kagulutan mu, e me man kakilala, atin kang responsibilidad kaya. Ating banua, e ya mu para keka. Nune para kekatamu ya ngan. And hopefully, we become instruments as well in being good shepherds, in leading other people into goodness, into truth, into holiness. Amen. Please all rise, we profess our faith. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Miyabe-yabe tamung manalangin king makalulu tamung Ibpa, nga tamu ngening manalangin, pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung iglesia, a nung nu ating lugal para karing maina, ban e la mipaimburisan ding palpikasala, ni mipainggulutan ding taung sisisi, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung lipunan, a nung nu ating kagalangan king bie, para karing ating kapansanan, a nung nu ring tau, ila ring talapamahala at talataguyud king tula ning balang metung at metung, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung pusu, para karing kekatang sarili, Ban parati tang manatiling makasadyang munye kapatawaran at manyawad kapatawaran. Manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king pakalulu at pamikaintindi, busal ding kekatang pamilya, ban parating lang ating diwa ning kapibabatan at mamatawad a lugud, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Para king metung a mapamakalulung komunidad, king kekatang parokya, a tatanggap sikanan king panalangin at king Eukaristia, ban akarga ra ing pusan a kakulangan na ning balang metung at metung karela, manalangin ta king Ginu. Pakaluluan me ing balayan mu, O Ginu. Ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Mapamakalulung Ibpa, binye me kekaming metung at metung ban maging tanda ning kekang lugud a alang angganan. Saupan mu kaming maging mapamakalulung kawangis ning kekang Anak, i Kristong Ginu mi. Amen. kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kapayapan at lugud, mananu sanang ing daun mi, pagdala na kang tune kapanyamban at pakisanmetung na ke keka. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Inya mikasala la ring kekang anak, miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Espiritu mung Banal. Tinipun mu ring kekang anak, ing kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Espiritu Santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang king pamamie kapurian keka, at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta patawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang susuyu keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, lalung-lalu na i San Nicolas ning Tolentino, a tinupad king mal mung kaburian, kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpa mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, antimong metung a pamilya, anting mikakapatad, maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu anting banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu pakit ta king balang metung ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la retang mayayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kainan mu ku, Ginu, ing bie kayabe mu, ing Manalangin tamu. Ginu, ing amanu mu't sakramentu pagkaluban da keng pamangan at bie. Mananu sanang deting regalu ning kekang Anak, tairan da keng makirake king keyang bie. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikatamu ngan pu, mikakapatad tamu. King kasalpantayanan, we are all God's children. Nya pin pu ing balang metung kekatamu atin responsibilidad para karing aliwa. King itulid la at ianad king bie mayap, tutu, at kalugud-lugud king Dios. Amen? Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Misa tamu midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.